TV Burundi, ukuri kw'ivyanditswe mu bijanye n'ijambo ry'Imana. Ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu wa ana Isa Abdullahi wa rasuluhu. Ndemeye n'umutima wanje, mvugishije ururimi rwanje ko atari n'Imana ikwiye gusengwa by'ukuri kiretse Imana imwe rudende. Nkemeza kandi ko Muhammadi ko ari intumwa y'Imana akaba umushumba wayo, na Yesu umuhungu wa Mariya ni intumwa y'Imana akaba umushumba wayo. Guhera ubu tubaye abayisilamu. Wayisilamu takbir. Yuko basenga cyane muri iki gihe cy'iherezo, ariko kandi Imana yaravuze ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami buzovugwa mu isi yose, mubere icyabona amahanga maze umuhere ugirende ubone kuza. Turiko turabivuga kandi abariko barumva bariko barumva. Tugiye umunota nabahaye usiganye amasegonda 15, tugiye gusenga. Nimunyaruke abakeneye kwiyegereza Imana. Umuntu avuga ati je mu by'ukuri ndumva mu by'impwemu ndigoyigoyi, usengere ku mutima kugira ngo Imana iguhe inkomezi ushikame mu byampwemu mu izina rya Yesu. Ufise ingorane iyo ariyo yose uyereke Imana mu isengesho ryawe ryo mu mutima, kandi Imana irakumva, kandi Imana yiteguye kutugirira neza. Namwe mwese.